vinn investi isi, servi lepei pou zot investisman, seki pou kre lanplwa. Toutafe, hein, nou tou kone ki manier Moris zordi, dan le sekter de servis finansie, Moris finn kre enn repitasion e avek tout le zinfrastriktir ki deza an plas, avek le personel ki nou ena, avek le kad legal ki nou ena, avek lakonektivite ki existan deza e lastabilite politik ki nou kone, e kan nou dir nou etan enn pei biling, li permet zisteman a donn sa bann, alon dir sa edge lor bann lezot pei pou atir se zanr d'investisman. Biensir, kouma nou kone, kan ena sa bann investisman dan Moris, li kre boukou danplwa e boukou doportinite pou nou bann zenn sirtou. Nou trouve ki Moris li bien plase an term d'investisman an Afrik, sirtou an Afrik di Sid. Ou satisfe de sela? Me ekoute, Moris, nou bizin kontigne, hein, nou bizin kontigne, si nou anvi grosir le gato ekonomik, donk nou bizin kontigne fer bann zefor pou ki Moris li atir ankor plis d'investisman, hein, ki fer bann striktir a Moris e osi zot kapav la, donk, channel sa ver larezion Lafrik. Alor, pou mwa, se nou bizin kontinielman, donk, se pou sa ki toultan mo dir, nou pe kontinielman vini bann nouvo prodwi inovan pou kapav atir ankor plis d'investisman, rann nou bann servis kom, hein, pou rann li boukou pli soup, boukou pli, kouma dir, rapid, boukou pli efisian, e an term de kou doperasion, li vinn konpetitif. Donk, tou enn ansam de bann eleman ki bizin rasanble pou permet Moris res touzour an avans lor bann lezot konpetiter. Alor, nou, nou travay li kontinie, nou pe touzour get nouvo marse osi. Donk, enn seri bann travay ki nou finn deza inisie pou ki nou konsolid davantaz le sekter finansie e nou toultan dir li, nou ena enn obzektif tre kler, dapre enn roadmap ki nou travaye, pou ki nou double lapor du sekter de servis finansie dan lekonomi Moris, e ki, zisteman, li aport an term de kontribision de deviz etranzer, an term de pouvwar danplwa, an term de so kontribision dan lakrwasans di pei. Pou ena osi bann lezislasion ki pe vini dan le kad de sa roadmap la. Be, exakteman, ou kone, se enn sekter ki tre dinamik, hein. Ena boukou de soz ki arive a linternasional, ki nou bizin et a lavangard e toultan pare pou aziste, pou fer bann amannman a bann lalwa existan e osi introdwir bann nouvo lalwa. E detanzantan, kan ena bann prodwi nouvo a introdwir, donk, nou vinn de lavan bann sanzman ki bizin pou ki permet zisteman nou rann nou ziridiksion ankor pli performan. Si ou permet mwa sa kestion, Misie le Minis, ena boukou inn dir ki enn zafer ki pe pase dan Moris, inn parl boukou lor internet, ena bann dimoun dan servis finansie pe dir zot inpe inkie par rapor seki inn pase dan Mauritius Telecom. Kouma ou pou rasir bann dimoun ki la, ki tann inpe sa bann, tou seki finn dir dan enn zournal, ena kelke zour de sela? Bon, dabor, mo krwar, le sef di pei, le Premie Minis limem, li finn demanti tou sa bann fos alegasion la. Donk, mo krwar ki ena pli gran deklarasion nou kapav fer, kan le Premie Minis limem inn dir ki, vwala, hein, tou sa se son de foste. E pou mwa, li malere, hein, ki nou trouv bann personn ki ti ena bann rol ase o nivo sertin bann institision, fer bann alegasion parey ki, biensir, li antam enn tipe larepitasion d'enn pei, me nou pou gagn lokazion, biensir, trouv laverite dan enn pros avenir, mo espere. E donk, pou mwa, bon, toultan mo dir li, bann investiser, bann desider ki travay avek Moris, zot konn enn tipe le setup ki ena a Moris, zot fer konfians a Moris, e zot kone, hein, e zot pa pou baz zot desizion lor bann alegasion ki mo apel tre farfelu, defwa san okenn fondman, pou pran enn desizion par rapor a bann proze d'investisman. Ou ena lintansion rankont inpe bann akter dan Moris pou rasir zot? Mo kontinielman an kontak avek bann akter de sa sekter la, e Mauritius Finance ki enn reprezantan, hein, ki reprezant lansam de bann operater dan le sekter de global business, mo trouv zot regilierman e mo ena bann reynion bien etabli avek zot pou zisteman kontinielman diskit avek zot e get enn tipe ki manier nou kapav kontign konsolid le sekter.